dice Fuente Youth, esa es la frase que se supone que siempre usamos, pero nadie usa y solo salgo yo como una boba usándola siempre. Pero no pasa nada. Como dice Fuente Youth, estamos aquí en nuestra fogata, pasándola muy bien. Me estoy pegando la cámara, no se supone que yo me pegue la cámara. Estas son todas cosas que se cortan, ¿me entiendes? Son cositas que se cortan, ¿me entiendes? Anyways, estamos aquí en la fogata. Hoy es viernes 11 de marzo. No entiendo por qué él va a entrar en mi shot. ¿Quién lo llamó? ¿Quién lo llamó? No entiendo. Continuamos. ¿Qué estamos haciendo en el día de hoy? Hola, ¿quieres hacer un fit check, amigo? Me callé. Mira, ven aquí un fit check. Está un poco estrujado en el día de hoy, pero no pasa nada. Llegué con prisa, ¿me entiendes? ¿Me sigue o no me sigue? Llegaste con prisa, ¿por qué? Porque estaba por Mayagüez, Por Mayagüez, guau. ¿Y qué tú haces en Mayagüez? estudiando. ¿Qué tú estudias? Pues ingeniería. ¿Por qué? Pues porque quiero. ¿Te gusta? Sí, ¿Es difícil? sí, ¿Es fácil? sí. No entiendo. ¿Es difícil o es fácil? No entiendo. La vida es así, difícil y fácil. Wow, qué inspirador. Anyways, fit check. Pues mira, una camisa de H&M, un pantaloncito Paxson y una Retro 4. Muy bien, gracias Ángel. Un aplauso a Ángel. Mente, vamos a seguir por aquí, vamos a ver qué hay. Vamos aquí, mira, a dar una pelita en Domino's. Pero antes de, ¿por qué estamos aquí? Porque hacemos esto. A muchos se nos olvida la importancia de congregarnos con gente que cree en lo mismo que nosotros. En la vida hay que rodearnos de personas que sepan, igual que nosotros sí, pero hay que rodearnos de personas que sepan más que nosotros. Y en este grupo lo que hacemos es apoyarnos unos a los otros, enseñarnos unos a los otros y aprender. Entonces aquí estamos en una fogata, la estamos pasando súper bien, pero igual vamos a tener una palabra en la cual vamos a tener un tiempo para aprender. Así que aquí la pasamos bien, aquí disfrutamos, pero a la misma vez aprendemos de lo que verdaderamente importa, que es Dios y su palabra. Así que ven a Fuente Youth, si no tienes un grupo de jóvenes, ven a Fuente Youth. Estamos aquí todos los domingos a las 10 y a las 2 y también cada otro viernes estamos aquí haciendo actividades, así que comunícate con nosotros a través de nuestras redes. Andy, dame tu mejor paso. Sí, dale. ¿Qué, Andy, qué? Aranza, dame tu mejor paso. Dariana, dame tu mejor paso. Con el palito para abajo. Sí. ¿Y ahora qué hago esto? O sea, miente. Ya a mí me lo tumbaron. Me tiraron con algo. ¿Eso es tuyo? Sí, es conmigo. Alguien lo cogió y me lo quitó de la mano. ¿Qué es eso? O sea, sí, yo no entiendo por qué me hacen estas cosas. Pero este es el first bite después de tanto tiempo de espera, después de lluvia, después de todo. Todo por esto. Oye, mira.